Babuyele esikoleni noma bazibeke encupheni yokugula. Babhekane nomqansa wokuphasa uMatric noma bashiye phansi esikoleni. Lena imbuzo enzima abafundi abazibuza yona eBhayi. Iningi libona kuzoba nzima ukuthi liqede wonke umsebenzi walonyaka kulesikhathi esisele. Ezinyanga ezidlulileyo bezinzima kakhulu kumfundi kaGrade 11 uChristopher Adams. Ufumane ixesha lokusebenzela ishishini katata wakhe njengoko izikolo zivaliwe. Unenjongo zokuya edyunivesithi afundele izifundo zoshishina. Ukufunda ekhaya kunzima kakhulu. Ukubuyela esikolweni kuyamoyikisa kakhulu. Uthi akazobuyela. My biggest fear is I go on transport on a bus. So I have to sit in a bus with a bunch of kids in my school. We are all so close together. I mean, you can't keep it clean the whole time. eBethelsdorp amawelo Rowan noRonay badibe nabanye abafundi bezokuncedisana ngezifundo zabo. Bobabini baqinqeza phambili esikolweni. Kodwa intsholongwane icorona imise ingxibomu babo namaphupha okuphumelela kulonyaka. Trials are coming up, they won't move it. They just said they'll take the end of the year exams further in. But trial stays the same. All the work, how are they going to fit it in? It's too much for us. Isebe lezemfundo lithi abafundi notishala bazokuvavanya xa izikolo zivulwa. Kodwa ingcali kwezemfundo zithi urhulumente kufuneka enze ngakumbi ukunika abafundi isiqinisekiso kuba bazokhuselwa esikolweni. We may as well come up with motivational programs where we encourage people. You are in a system, and the big thing now is not to drop out of the system. Just go with the flow, stay in the boat, and ride the wave. Van Rensburg uthi ukuya esikolweni kufundisa abantwana ngendlela zokuhlala kakuhle nabanye abantwana. Ndingulerato Fikisi kwiindaba ze SABC eBhayi.